Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. So, mir hän überall die Attribute gesammelt, mir hän alle Gefährte befreit, dann ab ins Allerheiligste. So, do dürft ich dann auch wieder mit meine Leuts kämpfe. Dämon der Trägheit, das is der Sausack, der uns do gefange hat, der im Zirkel der Magie uff uns eigange is. Hallo, Kerl. What do we have here? A rebellious minion? An escaped slave? My, my, but you do have some gall. But playtime is over. You all have to go back now. You tried to keep us apart. You led us from each other because you fear us, don't you? You made a dangerous enemy, demon, by toying with my mind. I am here, and it is time to finish this. I have had enough of cages. If you go back quietly, I'll do better this time. I'll make you much happier. Ah, wieder schier verschluckt hier vor lauter. Mann, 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 Mann. Das aus der vorletzte Episode jagt ma immer noch hinnerher. Aber es is die letzte Episode, die ich heut wieder aufnehm. Da hab ich wieder mei Fünfe gemacht. Ich schaff mir mein Glück selber. Vielen Dank. Ich will frei sei. Ich will nix von dem, was er anbietet. Ich schaff mir mein Glück selber. Vielen Dank. Can't you think about someone other than yourself? I'm hurt. So very, very hurt. Mir kommen die Träne. Tut mir leid, aber ich würd euch und damit das Böse lieber sofort beseitige. Ich geh's Risiko ei und mach nix von dem, was er sagt. You wish to battle me? So be it. You will learn to bow to your betters, mortal. Jo, und wenn ich die dann im Nichts töte, müssten se eigentlich auch endgültig tot sei. Weil auf der normale Ebene, materielle Ebene, müssten se eigentlich einfach nur wieder zurückgehe, wo se herkommen, ins Nichts. Und hier sind se dann endgültig tot. So. Du gehst bitte auch e bissel weiter noch hin für dei Schießerei. Dann hätt ich ganz gern, dass du noch zusätzlich die Elfenpfeile alegst. Und druff und dewedder von hinne. Und du ebenfalls druff und dewedder. So, Sten sollte weiter vorne stehe. Morrigan sollte vielleicht auch e bissel weiter noch hinne. Ich auch nochmal. So, druff und dewedder. Morrigan, das is weit genug. Und hau druff. So. Quickly, we must fight! Oh, hoppla, jetzt hab ich mal Sten erwischt. Naja, passiert. Komm, mir heilen dich ja gleich wieder, Bu. You should run while you can. So. Okay, jetzt kommt das so wieder zurück. Der hat doch e paar Phase, wie man dann sieht. Zuerscht Oger, jetzt Dämon des Zorns. Und jetzt als Trägheitsabscheulichkeit. So, heil nochmal, Sten. Du schluckst nochmal en Lyrium-Trank. Und weiter geht's mit dem Ketteblitz. Here comes trouble! Careful! Let's make this quick! Und jetzt nochmal als Schatte. Morrigan, nochmal Heiler. Und hier nochmal eisige Umarmung. Don't give them the advantage! Defend yourself! Shall be done. Und jetzt nochmal als Arcana Schatten oder Schrecken oder wie die heeßen. Uh, Schneesturm. Sofort grad mal raus aus dem Gebiet. Du, Scheiße, der liegt. Oh, Scheiße, ich glaub, Sten stirbt jetzt. Yep. Sten is tot. Jetzt hammer nur noch unser Fernkämpfer. Kacke. Okay. Und erledigt. Meine Fresse. Okay, Sten, du nimmst jetzt zuallererscht mal so schwache Verletzungsausrüstung, damit hier Taub weggeht. Gut, sehr schön. You defeated the demon. I never thought I never expected you to free yourself. To free us both. When you return, take the Litany of Adralla from my body. It will protect you from the worst of the blood magic. Okay, eurer Leiche? I cannot go with you. I have been here far too long. For you, it will have been an afternoon's nap. Your body won't have wasted away in the real world while your spirit lays in the hands of a demon. Okay, was schwafelt ihr do? Every minute I was here, the sloth demon was feeding off of me, using my life to fuel the nightmares of this realm. There is so little of me left. I was never meant to save the Circle or survive its troubles. I am dying. It is as simple as that. Okay. Ja, heile. Lass mal gut sei. Ich sollt jetzt schnell gehe. It is time for us both to be on our way. Remember the Litany of Adralla. The Circle is all that matters now. Thank you, and goodbye, friend. Naja, oder so irgendwie. Der is nur zu feige, um wieder in sein verschrumpelte Körper zurückzukommen. Ja, do is jetzt was umgekippt. Das war wohl der Dämon. Und Njal liegt do auch noch rum. Okay, bei ihr können wir nochmal die Geschicklichkeit auf jeden Fall erhöhen. Und vielleicht dann nochmal die Klugheit. Dann, didum, didum, didum. Stehlen. Ja, komm, machen wir mal meisterhaftes Stehlen. Dafür is er noch net gut genug, da braucht se Level 12 davor und da kann man hier Lied des Muts nochmal ihr beibringen. So, bin dafür, dass die Leute mal in ihrer Prestigeklasse aufsteigen. Und da is das hier. Die Litanei kann Dämonen betäuben und Blutmagie zur Gedankenkontrolle außer Kraft setzen, wenn sie in dem Moment eingesetzt wird, in dem der Gegner den Zauber wirkt. Okay. Dann verwenden wir das, wenn wir owwe sin. It shall be done. Jetzt sind wir auf jeden Fall mal endlich wieder im Zirkel zurück. Und können hier noch ein bissel uns umgucken. Aber großartig gibt's hier auch nimmi zu klaue oder zu nemme. Beziehungsweise zum Ausleihe. Dann müssen wir wohl hier rum, ne? Führt hier wohl nur noch der Weg vorbei. I shall do it. Private Dokumente. Halt mal de Gaul an mit Zirkel der Magie. Okay, ja genau, das war das noch dem Bayer Jome. Müssen wir gucken. Stimmt, da war die Quest soweit erledigt, wie mer's hier machen können. Okay, ja gut, das is auch net besser. Aber Sten können wir nochmal erhöhen, das is auch sehr gut. Für ihn wär ich eigentlich auch davor, noch was anderes zu machen an Prestige. Naja, machen wir erstmal die Stärke volle Wumme hoch bei ihm, damit er jetzt endlich mal die Dracherüstungen nehmen kann. Und ansonsten für die Zwohänder machen wir das hier, ein passives Skill. Okay, dann is das auch sehr gut für sein Kampfverhalte. Jetzt wollen wir aber auch nochmal ganz kurz gucken. Da is er. Kann er's schon? Jawohl, er kann se verwende. Die is schon mal tausendmal besser. Die is einfach mal um 10 Punkte besser. 6 Verteidigung und 30 Gesundheit. Da können wir dann im Lager de Rescht von der Rüstung für ihn kaafe. Sehr gut. Aber wie viel is denn eigentlich? Stärke 39. Jo, perfekt. Stärke 39. Gehen wir nochmal ins Inventar. Und es braucht Stärke 38. Okay, ja, perfekt. Dann könne mer für ihn dann gleich die nächste Dinger hole. Optimal. Very well. So, Legende von Calenhad, Kapitel 2. Wieder e Notiz in dem Buch, was mein Kodex wieder aktualisiert. Hier geht's weiter. As you say. Drachenjunge. Ah, Motor. Do sin dann ach nochmol e paar Drache. Okay, die hatt ich ach nimmi uffm Schirm. Kann Stenio mit seiner tolle neue Waffe mehr Schade mache jetzt. So, Stanny Boy. Kümmer dich doch mol um einer von denne. Na, der kommt ja gleich ageschwirrt. Okay, krass. Wusst ich gar net, dass die ach nochmol Drachejunge sin. Macht uff jeden Fall mehr Schade, das sieht ma. Das war aber ein Crit. Uiuiui. Ja, bei denne macht er gut Schade. As you say. So, das wär nur was für unsern gute alte Lewwerworscht. Ansonsten müsse mer nochmol gucke hier. Ja, die Drachejunge, die hän leider nix parat. Bei denne sin ach noch net die Flügel ausgewachse. Ach, das is echt schade, weil ich mag Drache eigentlich. Ich mag es ungern, die abzuschnetzeln. Ich töte sehr ungern in Spiele Drache, weil ich Drache eigentlich sehr mag. Okay, warte mal. It is begun. Sehr gut, dann hat's zerfetzt, aber der explodiert. So, warte mal. Okay, warte mal. It is begun. Die neigen nämlich dazu zu platze. So, mach mal uff. On my way. Pff, natürlich. Fähigkeit unzureichend. Schäm dich. So, hier noch irgendwas? Ah ja, der hat noch was falle losse. Papierfetzen. Ja, danke. Oh, Kodex aktualisiert. Okay. I shall do it. Feuerpfeile. Und do is noch irgendwas Abscheuliches. Ja, der Wollust. So sieht er aus. So stell ich mir ach sehr erotische Wese vor. Okay. Is ja ach net bei einer Abscheulichkeit der Wollust, hätt ich irgendwie gedacht, do wachsen vielleicht mehr Phalli oder mehr andere Geschlechtsorgane oder sekundärer oder primärer Natur do raus. Naja. Net immer nur dieselbe Einheitsphrase für die ganze Abscheulichkeite. Okay, Dolch eines Tiermenschen, roter Stahl. Okay, gar net mal so schlecht, Mann. Also für en Schurke wär das jetzt richtig geil. Dann frag ich mich, was in der Truhe drin is, wo die Fähigkeit noch net ausreicht. Schade. Na gut, mir hän's ja eh gleich. Leichnam eines Soldaten. Okay, höherer Dämon des Zorns und ein Schatten anscheinend, ne? Oh, mehrere Schatten. Warte mal. Okay, erschtmal e Kettenblitz do reikaue. Druff. So. Jetzt gewwen Gegner endlich mal wieder richtig Erfahrungspunkte, net nur diese gammliche 14. Fähigkeit unzureichend. Ja, scheiße. Do hätt's mich doch jetzt sehr interessiert, was do drin is. Huch, wird gespeichert. This trick again? I know what you are. It won't work. I will stay strong. Okay. Cullen, erkennt ihr mich nicht? Only too well. Ugh, how far they must have delved into my thoughts. Ugh. Enough visions. If anything in you is human, ugh, kill me now and stop this game. He's delirious. He's been tortured and has probably been denied food and water. I can tell. Here, I have a skin of... Don't touch me! Stay away! Sifting through my thoughts, tempting me with the one thing I always wanted but could never have, using my shame against me, my ill-advised infatuation with her. Ugh. A mage, of all things. I am so tired of these cruel jokes, these tricks, these Ja, also wie's aussieht, war der ach mol in seiner lustige Traumwelt. Und is immer noch sehr stark verwirrt. Oh je, Entschuldigung. Gut, das is kein Trick, wir sind hier, um zu helfen, sagen wir's mal so. Silence! I'll not listen to anything you say. Now be gone! Still here. But that's always worked before. I close my eyes, but you are still here when I open them. Ich bin keine Halluzination, oder? Ihr seid ziemlich benebelt, stimmt's? Don't blame me for being cautious. The voices, the images, so real. Why have you returned to the tower? How did you survive? Okay. Natürlich durch Geistesgegenwart und Begabung. Yes, how proud you are of your power. Just like Uldred. And look what's become of him now. They caged us like animals, looked for ways to break us. I'm the only one left. Be proud. You mastered yourself. Be proud? What is there to be proud of? That I lived and they died? They turned some into monsters and, oh, there was nothing I could do. Wo sind Irving und die anderen Magier? Yes, some fought back. But even they are lost now. Uldred has them. They are in the harrowing chamber. The sounds coming up from there. Oh, Maker. He's doing something to them. I can feel it. Something horrible. You have to end it now, before it's too late. Okay, ich weeß, ich werd de Zirkel zerstöre. Na gut. Was schlagt ihr vor? To ensure this horror is ended, to guarantee that no abominations or blood mages live, you must kill everyone up there. Gut, wenn das Templer wollen, mache mer das mol net. Und da wir böse sind und selbst wenn do irgendwo en Dämon mit drin is, is es mir eigentlich egal, wenn der erschte Verzauberer en Dämon drin hat, soll er's ruhig hawwe. Als böser Charakter kann mer das ziemlich egal sei. Ich kann das erscht entscheide, wenn ich's selbst seh. That is your choice to make, but I beg you to consider what I have to say. You cannot tell Maleficarum by sight. Just one could influence the mind of a king, of a grand cleric. Ja, schä is es doch, oder? Meine Entscheidung steht. Maker turn his gaze on you. I hope your compassion hasn't doomed us all. Okay, dann gehn mer mol hoch und kümmern uns do drum. In Träumen verloren is es immer noch, okay. I fear the consequences of all this. Na, dann gehn mer mol hoch. Schau mol, was do abgeht. Do you accept the gift that I offer? Schon viel hübscher. Ah, look what we have here. I remember you, Irving's star pupil. Uldred didn't think much of you then, and I certainly don't see your appeal now. Verzeiht, dass ich unbeeindruckt bin, aber ich wer euch einfach töte, wenn euch das recht is. Gebietet diesem Tun umgehend Einhalt. Oh Gott. Verzeiht, dass ich unbeeindruckt bleib. I suppose one can't be loved universally. I'm quite impressed you're still alive. Unfortunately, that must mean you killed my servants. Ah, well, they are probably better off dying in the service of their betters than living with the terrible responsibility of independence. Tut mir leid, seid ihr verstimmt, weil ich euer Lakaie getötet hab? We needn't fixate on who killed whom. That doesn't help our relationship. Wir sind uns teilweise durchaus ähnlich. Es gibt kä Beziehunge, ihr seid e Abscheulichkeit. Die Blutmagier un Abscheulichkeite hän kriegt, was se verdient hän. Was wollt ihr mit der Folter von denne Mensche erreiche? Wir sind uns teilweise durchaus ähnlich. Yes, you understand, don't you? I see it in you. A mage is but the larval form of something greater. Your Chantry vilifies us, calls us abominations, when we have truly reached our full potential. Look at them. The Chantry has them convinced. They deny themselves the pleasure of becoming something glorious. Isn't that right? Tell our friend how much happier you are now. It is a beautiful gift you have given us. Ja, sieht man ihm a. It would be so much easier if they all simply accepted it and opened their hearts to me. But some people can be so stubborn. Ich wer hier alles zerstöre, euch mit eigeschlosse. Ich bin froh, dass so viele von euch verweigert hän. Sagt, was ihr wollt, ich bring euch trotzdem um. Natürlich sind se das, ihr wollt immerhin ihr Lewe zerstöre. Resistance. Everywhere I go, resistance. How very inconsiderate. Wait, what do we have here? Why, it's the first enchanter. Come, say hello to your old apprentice, Irving. Don't mind the blood. He's had a hard day. Stop him. He is building an army. He will destroy the Templars and... You're a sly little fox, Irving, telling on me like that. And here I thought he was starting to turn. Never. That's enough out of you, Irving. He'll serve me eventually, as will you. Nö, wer ich net. Lieber sterb ich. Was soll dann des heeße? Schlagt ihr mir e Art Partnerschaft vor? Nee, ich denk, ihr solltet lieber mir diene. I serve no one. No, I have plans for you. Great plans. Your raw potential, with the strength of a demon behind it, would be unstoppable. I can do that. I can give you power and a new life. Das geht zu weit, ihr sterbt jetzt. Tut mir leid, das kann ich net zulasse. Das klingt net sehr verlockend. I don't think your opinion matters. That is what I've decided, and that is what will be done. Okay. Fight, if you must. It will just make my victory all the sweeter. Gut, dann erschtmal die Abscheulichkeite weg. Und die Oger-Kampfmusik kommt. Verständlich, weil in dem is ach schon en Dämon drin. Der is allerdings dann net zu so em Freak hier mutiert, sondern in dem steckt was Größeres drin und der mutiert ach gleich. Im Tutorial hab ich euch gesagt, Dämon des Hochmuts, ziemlich üble Biester und zu Recht en Bossgegner hier, weil der in Uldred steckt. Do is er. Ein Dämon des Hochmuts, ziemlich üble Gestalte, wenn ich das mal so sage darf. So, das hat ordentlich Schade gemacht. Erstmal mache mer die Abscheulichkeite platt. Dann unsern Freako. Du gehst bitte do hinne hier. Und du als Bogeschützin gehst bitte ach do hinne hier. Und du druff und dewedder. Ah, da entstehen immer wieder neue Abscheulichkeite, seh ich grad. So. Das hat beide getroffen. You will not win! Und der baschtelt sich immer wieder neue Abscheulichkeite. Aber die sehen schon übel aus, diese Hochmutsdämone. Take them out! So, gleich hämmer. 138 Erfahrungspunkte, das war ziemlich gut. Und dodemit fällt ach die ganze Chose hier um. Alter Falter. Der hat en Granat. Ups, der is geplatzt. Was hat Uldred bei sich? Starker Wundumschlag, Ascheregenhandschuhe, leichte Handschuhe, gehärtetes Leder, das is das, was ich trag, ne? 20 Prozent Feuerschaden, ja geil. Und eine Veridium-schwere Platte. Ach net schlecht, aber die losst sich gut verkaafe. Sten hat derzeit aber was Besseres. Dann sollt ma als nächstes unbedingt Feuerzauber lerne, bin ich sehr dafür. So. Perfekt. Der Irving liegt hier noch rum. Ansonsten schaue ma noch mal kurz noch im Kompendium, im Kodex, bei Kreature und so weiter. Genau, Kreaturen. Abscheulichkeit, arkaner Schrecken, Erzdämon, dann hat ma ach schon Leiche, Dämon der Wollust, Drachen. Drachenjunges. Frisch geschlüpfte Drachen sind ungefähr so groß wie ein Hirsch und enorm hungrig. Für kurze Zeit leben sie im Bau der Mutter, dann erkunden sie ihr Gebiet auf eigene Faust. Die schlanken, flügellosen Kreaturen werden in großer Zahl geboren, da nur wenige bis zum Erwachsenenalter überleben. Ghoul, Golem, ich möchte jetzt eigentlich hier der Dämon des Hochmuts. Lasst mich erklären, was es bedeutet, einem Dämon des Hochmuts gegenüberzustehen, werte Freunde. Ihr mögt damit abtun, dass unsere Fähigkeiten nur für den Kampf gegen Magier gedacht sind, aber ihr werdet häufig auf Dämonen treffen. Ein Maleficar beschwört sie, damit sie für ihn arbeiten. Und selbst wenn sie dabei meist in einen Wirtskörper gezwungen sind, können sie euch in ihrer wahren Form begegnen. Ein starker Gegner, den ihr nicht unterschätzen solltet. Hochmut ist mächtig und intelligent. In seiner wahren Form greift er meist mit Feuer und Eis an. Sein Feuer ist magisch und verbrennt alles, was ihr an euch tragt, woraus es auch gefertigt sein mag. Sein Eis friert den Feind fest, und das macht er besonders gern bei Kriegern. Schon mehr als eine Gruppe von Templern hat versucht, einen Dämon des Hochmuts zu überwältigen und ist kläglich gescheitert, das sag ich euch. Und verlasst euch nicht auf die Hilfe durch die anderen Magier. Dämonen des Hochmuts können sie kurzzeitig immun gegen Magie machen und auch Zauber aufheben, die auf euch gewirkt werden, ebenso wie wir Templer dazu imstande sind. Denkt darüber nach, werte Freunde. Seid nicht hochmütig, sonst habt ihr mit diesem Feind nicht zu viel gemein. Leicht zu viel gemein. Niederschrift eines Vortrags von Varen, Kommandant der Templer von Trantervale, 686, Zeitalter des Stahls. Okay, das mache mer jetzt noch zu Ende hier. Und dann hämmer en saubere Abschluss für de Uffnahmetag und für die Episode. Oh, Maker, I'm too old for this. But I am alive, and that is something to be thankful for. You can imagine my surprise when I saw it was you. I would not have thought our next meeting would be under such circumstances. Come. The Templars await. We shall let them know that the tower is once again ours. Alla hopp, vor mit dir. I'll need you to guide me down the stairs. Ugh, curse whoever insisted the circle be housed in a tower. Ja, ja, de große Magier im große Turm, das muss so sei. Das Klischee bediene muss halt einfach sei. Irving? Maker's breath. I did not expect to see you alive. It is over, Greagoir. Uldred is dead. Uldred tortured these mages, hoping to break their wills and turn them into abominations. We don't know how many of them have turned. What? Don't be ridiculous. Of course he'll say that. He might be a blood mage. Don't you know what they did? I won't let this happen again. I am the Knight Commander here, not you. Was denkt der Kommandant jetzt? We have won back the tower. I will accept Irving's assurance that all is well. But they may have demons within them, lying dormant, lying in wait. Enough! I have already made my decision. Thank you. You have proven yourself a friend of both the Circle and the Templars. Gut, was is dann mit der dunkle Brut? Ich brauch Unterstützung. I promised you aid, but with the Circle restored, my duty is to watch the mages. They are free to help you, however. Speak to them. Also mit dem erschte Verzauberer. Yes, Irving. For now, I will have to oversee a sweep of the tower. There may be some survivors, and we should do our best to tend to them. Please excuse me. And Irving, it is good to have you back. Ah, I'm sure we'll be at each other's throats again in no time. Okay, na dann, Irving. Here we are, the tower in disarray, the Circle nearly annihilated. Though it could have been much, much worse. I am glad you arrived when you did. It's almost as though the Maker himself sent you. Und die Musik werd auch heilig wie Sau. Ich bin hier, um Unterstützung gegen die Verderbnis zu erbitten. The least we can do is help you against the Darkspawn. I would hate to survive this, only to be overcome by the Blight. Gut, ich hab also euer Wort. You have my word. As First Enchanter, the Circle will join the Grey Wardens in the fight. There is much to be done here, and I must go. You must forgive me for not being a proper host. Na dann, ja, ach mei Pflichte rufen. Na, dann bis bald. When the time comes, we will stand beside you. Sehr schön. Es wird gespeichert, Quest is absolviert und e Sache mache mer noch. Quartiermeister is hier. You really killed all those abominations? I'm sure you need supplies after that, Ja, brauch ich. Handeln wir. Ich muss nämlich auch e bissel Kram verkaufe. Na, dann lasse mer erscht emol. So. Das könne mer verticke. Ja, komm. Weg. Das mache mer ach weg. Fort. Ja, ja, ja. Die lasse mer erscht mol nochmol, dass ich die nochmol anzieh, bis ich die Feuerzauber richtig gelernt hab. Schwere Kettenrüstung, komm, das kann ach fort. Die Plattenrüstung kann ach fort. Sten hat was Besseres. Kann alles eigentlich weg, der Kram. So. Kann im Prinzip. Moment, Splitter. Ah ja, okay, das war das. Schüleramulett, Ei des Wächters behalten mer. Amulett der stillen Gewässer, Talisman der Flammen, bla bla bla. So, de ganze Kruscht schmeiße mer jetzt erscht mol wieder fort. Das brauche mer alles nimmi. Genauso wie diese Edelsteine und Halbedelsteine brauche mer ach alle nimmi. Okay, private Dokumente. Ja gut, das können Händler gebrauche. Dann ach fort damit. Und ansunschte denk ich, mir sin soweit. Und ich mach an dere Stell ach wieder mein Cut. Und wir sehn uns dann übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Da mache mer gleich mol de Yankee 1 wieder. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Dann geht's weiter zum Brecilian-Wald. Eiern Yankee.